Пӗтӗм Раҫҫейри «Ӗмӗтлен манпа» проект ыркӑмӑллӑх акци ирттерет. Унта Чӑваш Ен те хутшӑнать. Нумай пулмасть министерствӑсемпе ведомствӑсен, обществӑлла организацисен ертӳҫисем оперӑпа балет театрӗнчи елка ҫинчен ачасен ҫырӑвӗсене илчӗҫ. Спорт министрӗ Василий Петров Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан тӑхӑр ҫулти Дарья Абрамован кӑмӑлне тивӗҫтерчӗ. Вӑл велосипед пирки ӗмӗтленсе пурӑннӑ. Хӗрачапа тата унӑн ҫемйипе министр регионти маунтинбайк центрӗнче тӗл пулчӗ. Дарья Абрамова нумай ачаллӑ ҫемьере ӳсет, юрлама та, ташлама та ӑста вӑл. Ҫавӑн пекех хӗрачан спортпа туслашас килет. Кирилл пиччӗшӗ пекех велосипедпа ҫӳреме вӗренесшӗн. Унӑн ӗмӗчӗ пирки амӑшӗ Светлана Елка желаний пӑнчӑ РФ порталта ҫырса пӗлтернӗ. Ҫӗнӗ ҫул парнипе Дашӑна спорт министрӗ Василий Петров савӑнтарчӗ. Вӗренӳре те, спортра та ӑнӑҫусем сунчӗ, ҫывхарса килекен уяв ячӗпе саламларӗ. Даша велосипедпа тӳрех ярӑнса курчӗ, хӑйне парне ҫав тери килӗшнине пӗлтерчӗ. Даша йӑмӑкне Машӑна та волонтерсем ҫемҫе тетте парса хавхалантарчӗҫ. Абрамовсен ҫемйи валли маунтинбайк центрӗнче ҫамрӑк спортсменсем ӑсталӑх урокӗ ирттерчӗҫ. Аса илтеретӗп, ҫак акцие йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене, тӑлӑх ачасемпе сусӑрсене, ватӑ ҫынсене пулӑшас тӗллевпе йӗркеленӗ.